zawm pei ding cheu ni raw se. Tuhin Chief Guest Doctor Vanlallian Pulamte, President HNUSM a hung ko ni raw se. Vawizan hun ṭha tak Pathien mi pek a. A hmasa takin HSA Udarbond Block ṭhuoituhai po po hi zana chibai ka buk cheu. Ka ring nekin nunghak hai hmel a ṭha ka buoi met a nih. Hi tieng panga lem hai ka chu in de el a nih. In de el a nih. Ei ngui deu a hla sak chun hi tienga mi hai in hung khek hai kha poi ṭhak naw, numal hung lam inla maw lai hin. HSA inkhawmpui ni ti. Pathien thu le ikhawm an kalna um naw, vawisuna school naupang ṭha tak tak zinga ram ṭhuoitu ding hai ei fe khawm hi maw. Kohran ni sien chu, EFCI chau dam ei fe ding, ICI chau, vawisun chu kohran um ta lo maw. HSA Hmar ei, Hmar sen kai phat ding ka ti, ei um khawm hi, i ṭhenkhatin Pathien thu le an kal dam an ta hi ngai, a titu hai chu an piengthar an dik naw nih. An dik, an dik! Mi'n Pathien a piengthar indik pha chun hnam a hmangai ding an ti ei dik ka nuom a nih. Hnam a um naw chun chanchin ṭha um thei naw. Muoldam a khan Hmar um naw inla ICI kohran um ding a. Pastor ni ma thaw ding Muoldam a khan. Chuleiin chun maw, Isu Krista hung thina san kha hnam society um leiin ti ei dik ka nuom a. Chuleiin chun kohran hi ka do naw, a na chu kohran a poimaw tak ei piengtharna hi nih. Chutaka poimaw chun hnam a nih ti ei dik ka nuom a nih. Hi le hin vawisuna inchuktu future bright tak tak hai hi lai hmun in hung hi phurna tam tak ka nei a, kei khawm. Hi thaw ṭan ni an tawk khan zan in lo, ti ka ti, in school inspection in Bangladesh border a ka fe a, vawisun khawm Bangladesh border a inthawkin zingbuna kei khan ka fak thei chau a na, ka lung hai met met a, ka ngai poimaw em le le. Ieng ang chi mi ni tiin in mi fielna ka ngai poimaw leiin ka la hung ṭawk ṭawk a nih. Vawizanin nal deu a, de la hung inchei ka nuom a chu maw. Ka motor a, kawngphur kha, ka coat suit kha, ka tui um an bu a, a um a lai chun ka sia hi hung ka hung el an ta. Ana chu nunghak pakhat hin hung biruk zo a, i nal thaw ti. Sir, electric thaw ti chu. Ana hung hril chu ka zoi zat a le. Hi speech ka nei tak tak hmain nunghak hmel ṭha deu hla sak thiem ka hung ṭhuoi a. Hla sak, Mawsawlai pawl phawt naw ding thu ka ti. Inlang ngei ngei ding. Ka hung inzir thla ding. Grace Khawbung Bite khuoa inthawkin a pa phalna ka zuk lak ngat a, ngaizawng khawm a nei naw. Zanin in lo ku thei ta, a na chu li boi lo a nih. Grace Khawbung, hla sak ding, hla hi ko hla sak ka ti, a sak chu, hla sak ding a, ko chu ka ni le, hla sak, hla sak ta, ei lam ding a nih, aw. Tu, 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 an inpalal thei, nakin. Dik taka dik Hmar hi, ei Prime Minister siem an naw a. Ei Chief Minister siem an, Pathien siem an ti ei dik ka nuom a nih. Tuhin Grace Khawbung hla sak ding le. Ja, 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 ja. Hmel ṭha. A ṭek el a nih. A ṭek el a nih. Hmel va ṭha thei de. Lam ding buotsai vawizan hin. Ei lam nghal ding a nih aw. Lampui ti lang sak ka ti. Thaw, chom ro. Sak naw la mi thiem thei. Sak naw la mi thiem thei.